Harya iyo mwumvikanye mukundana, urukundo ntiruraba amahera canke iki. Basi iyo muhuje, ugasanga uramutwara ata amahera afise, ugasanga murabanye. Mwanga abakobwa ngo bafise inyashi, burya mwe ravanga abademu bafise inyashi ngo ntibazi gukora akazi neza mu rugo, nivyo? Shaba ari benshi. Turabizi. Murabizi? Ego. Ngura umurundi wa mbere afise amaso meza, hari umuntu arabikubwira? Ni benshi. Ni benshi? Ego. Kuba atakuzi witwa gute? Ku batanzi nitwa Anita. Ego. Usanzwe ukora iki? Ikintu nsanze nkora tonda kuja bintu by'umuziki kumukune video. Ya, ndabikunda trop. Urabikunda? Ego. Niyo video umaze kujamo ukanezerwa, turetse paraporo z'aba basitare bakomeye aba twari twatanguriye ko bawurege? Bon, indirimbo maze kujamo nkakomera ni ya TMG. Niyo yanyoheye cyane. Hama iya kabiri Ya TMG? Ya TTB. TTB. Babaye nayo TTB. Ego, TTB. TTB. Ubwo je ndazi yuko abakobwa benshi iyo bagiye mu maklipe bakunda kuba bavuga ko amajambo menshi agiye atandukanye. Uramaze gushika hakagira umuririmbyi akubwira ngo muryamane video yaheze? Oya. Nta muririmbyi n'umwe yiga ngo turyamane. Oya. Kubera iki ngaha mu gihugu cy'u Burundi bakora video batabifata nk'akazi, muga mu bindi bihugu tubona umenga muri video ni business? Biravana n'abakobwa. Hari uvuga ati umukobwa ashobora kubijamwo abyiyumvamwo abikunda, n'uwundi avuga ati ah, uwo si uwo mwuga wanje, benshi bakabibona nabi. Gusa ubikunda ni byiza cyane. Mwanga abakobwa ngo bafise inyashi, burya mwe ravanga abademu bafise inyashi ngo ntibazi gukora akazi neza mu rugo, nivyo? Shaba ari benshi. Turabizi. Murabizi? Ego. Nk'ubu nka wowe bishitse bakavuga bakaguhatere bakavuga ati nyine dushaka dukine match, byokunda? Urabona yuko wohava utsinda? Notsinda. Nogwanya urugamba. Ego. Ubu unye haraje mu diaspora ashobora kuvuga ati ndaguhaye 200,000 ungire muri video, mugabo ibive no kungene watambye fresh agasha gukunda. Murashobora kuvugana mukayagira mu zindi banga? Ariko yagatoya bivanye nkemba ndamwiyumvamo kubwiwanje. Ego. Haryo urashobora kuja muri video y'umuririmbyi utamwiyumvamo? Wakurikiye amahera gusa? Wakurikiye amahera rima. Ego. Abakobwa ba kino gihe mu Burundi bavuga yuko abahungu turi 4 miliyoni. Urumva? Ariko abakobwa ngo muri miliyoni namba ari cumi na zingahe? Turi muri miliyoni 10 na zingahe? Turi benshi. Abakobwa ni benshi. Ego. Mu kino gihe baravuga yuko umukobwa adafise amahera atazoronka umugabo. Wewe uravyemeza nk'umukobwa? Aya, je ntavyo nemeza. Ko kubera? Kubana navuga ati aba ari urukundo rw'umuntu n'uwundi. Harya iyo mwumvikanye mukundana, urukundo ntiruraba amahera canke iki. Basi iyo muhuje, ugasanga uramutwara ata amahera afise, ugasanga murabanye. Yego. Ugaca usanga murabanye. Yego. Nka barya batipe nabo bashobora gukundana n'umukobwa ugasanga iwabo barafise, umuhungu nawe ugasanga ntafise. Wowe ubihishisha nyabaki mu gihe abavyeyi baciye babijamwo bakavuga ngo urya muhungu ntiyarakenewe, umukobwa yaramwikundiye? Yaramwikundiye. Ufate urya muhungu akunze umukobwa, iwabo ataco bafise, umukobwa yamukunze. Ibyo ni hagati yabo nabo. Harya ntuzobumvirize abavyeyi. Abavyeyi ntabwo bobumviriza, ni hagati yanyu muri babiri gusa. Yego. Nka wewe ndazi ko umaze kwinjira mu rukundo namba urarurimo canke ururi umeze gute? Urukundo ndamaze kurwinjiramwo. Ubu ntabwo urimwo? Ubu ndimwo, gusa nta vyahatari. Yego. Uwo wa muhungu mukunzi uno mukobwa Anita ni Anita? Yego. Urumva yuko arurimwo urukundo rwawe, mugabo si vyahatari kuko atari vyahatari canke ntakora vyankenewe. Igituma atari vyahatari, ndiko ngerageza bwa ati mu kurondera ubuzima bw'iwanje. Ntabwo mba shaka kuguma niba ibintu vy'inkundo, reka nanjye ndondere ubuzima bwanje, mvuga ati buhagaze uku, mbonye bugenze neza tuzobandanya urukundo rwacu, hama ibintu bigende neza. Canke uyo muhungu uvuga nkuko onya n'imbobo nta birenze? Oya, umuhungu arafise amahera trop, ntacabuze. Yego, vraiment, gusa turakundana, nanjye ndamukunda, nawe arankunda. Yego. Mugabo urabona yuko utariko uramuta ku mwanya muremure bivanye no kungene kurarondera amahera. Umwanya yankeneye arandonka, iyo ndamushakiye arandonka, gusa ndamukunda fresh hari, yego. Hari yagukeneye arakuronka. Ah, Ego, yankeneye arandonka, yo ntafise umwanya, time, turabonana, tukaganira, tukicara. Ego, ntafise naho numva ntashobora kundonka. Ni wa wundi nyene twamwe tuvuga kare? Oya. N'uyundi. Ni yundi? Ego. Nawe nyine n'umusani? Ni umusani, gusa ni umusani Ku mutima ku mutima wiwe. Ntaririmba? Oya, ntabwo aririmba. Iyo ushitse, iyo utashe mwijoro muri video, turazi yuko aba queen video mukunda gutaha mwijoro, ntiyama apfa akavuga ati: "Chéri, ubwo aba batipe ntibakwataka kweri ibi bintu bagirira?" Oya, umusitaye mu mutwe nibyo, ntabyo ashobora kumbaza. Ego. Canke wowe urafise akantu wamuhaye, hageze gutaha ushimubwira ati ngo ntore kugira aba batipe ntibagucomokane mu bubari? Oya. Oya, ntabwo ashobora kuza kuntora. Ko abazi ahantu ibyo mba ngiye gukora n'amasaha bihera ababizi. Mbwira ikintu uheruka gukorera umuchéri wawe mukundana. Ikintu nkenera kumukorera? Wewe. Ikintu nkenera kumukorera nyene, namuhaye bisou. Wamuhaye bisou, niko gashimwe ka mbere wamuhaye? Ego, nayambi mva ton ndamukorera icyo ashaka. Ego, kandi ndamukunda. Kubera umukunda. Ya. Nawe ikintu aheruka kugukorera uvuga ati: "Jya aka kantu sinanzi iyo koko koshobora kuza ibi bihe karagake atari ibanga." Ikintu aheruka kunkorera ni uko nyene aranyitaho kandi akantahura. Ego. Arakwitaho kandi akagutahura. Ego, kandi akaha umwanya. Uno munsi muri industry hariho abakobwa benshi bagiye batandukanye bavuga ngo yuko batwaye inda, abandi tukababona bagaprofita kugira bakundane n'abantu b'abazehe babasumba, kumva yo kugira bamenyekane. Nkawe nk'umwigeme, uriko ukora gute kugira nawe ntuzovume ukoresheje bya bandi bantu bakoresheje? Je nk'umwigeme, ico novuga, ico kuvuga ngo shike ku ngiro kure y'abandi, vyose ni buke buke, tugenda buke buke. Je naho nogenda bavuga simvuma ce nkareka ugati ndarose akanoti ukarya ukaryama, se tuba bikwiye. Yego. Nk'ubu ndakubajije ikintu kimwe wogikora? Bivana n'ico arico. Yego. Nk'ubu bishitse nkakubwira ati: "Telefone umuchéri wawe, umubwire yuko ufise imbanyi," wo mu telefone kugira kumvirize abahungu kungene baba bameze mu buzima. Ubu? Kamubwira ati: "Chéri, turibuka igihe duheruka kuhura," te atubwira naciye nsanga kweri mfise inda yawe. Azi ko ariwe twabonanye? Oya, ukamuhenda uko nyene kumva yo kugira tumvize kugira atangura gutukana. Sha, hari ico ndamuzi ko yoyemera. Yego. Tubipime, tubigerageze, twumve yuko ari umuhungu wa mbere ashobora kuvuga ati jewe tubipime. Muno mwanya araryamye, ntaravyuka. Namba ari muri Amerika, ari muri Amerika. Ntaravyuka, ntaravyuka. Ari muri Amerika? Ah, ntabwo ari muri Amerika, ari ngaha mu Burundi. Yego. Niyihe video y'umurundi wifuza kuzojamwo? Video y'umurundi? Umusitare? Video y'umurundi? W'umusitari uvuga ati: "Jewe nk'iyi ine nayijamwo, ndabona yuko ivy'iwanje bizoba birangiye kuko ndavyifuza." Ca mbere nk'umusitari ashaka kuja muri ntuzanya yiwe, Dramati, We Design, ba Bface, ba Satbi, abo nyene. Bajyanya turabona yuko amavideo yabo tubona abakobwa ari abantu batamba cyane, ashatse kuvuga guhera nko kuri Satubi mugana na kuri Dog tumaze kuja muri video yawo rege ubuzi byose, eh? Ego. Uno munsi niyo amahera ushobora kuvuga ati: "Jewe yahise yakora muri video"? Amahera ashobora kuba muri video n'amahera musi ya 50. Ego, na 60. Ayo niyo ntakora muri video. Niyo udakorera muri video? Ego. Ariko kuduga urashobora ukavuga ati: "Reka ndagufasha." Ego. Kugira uje muri video urinda ibintu bitatu wisunga ku muririmbyi wari bige. Ikintu ca mbere wirinda ku muririmbyi, ica mbere ni uko ngati ngo mubonane muryamane. Ica kabiri nyene Harya birashika, no, hari abo abashobora guca babivuga ngo mubonane manze muryamane. Oya, ni kimwe cyane nakubwira ati bibanza kwimvanamwo hagati yanyu. Yego. Kwiyumvanamo ako n'akandi kantu. Muba mwatanguranye imbere, mugakundana, hama mukaja mu bya Oya, hari ikintu ca mbere uramara kubona, ukaraba umuntu irya mbere, ukavuga ati: "Sha, ujya mu muntu ushaka ko turyamana tukabonana." Ari irya mbere mubananye gusa. Ego. Ari irya Gusa- mbere. Apana bijya kuvuga ngo turakundanye, ngo turagendanye, iki n'iki, oya. Ego. Ni kuvuga nk'uyu onye ntushobora kwiyumvira ati uyu muntu nticyo kunda. Oya. Ego. Nakubajije bitatu, umaze kwishura kimwe. Iki ni ca kabiri. Umusitare, apana basi vuga ati basi ugiye mu kazi kiwe. Okay, kora akazi kiwe yaguhamagariye, hama nyamba ivyo utamwiyumvamwo canke nawe atakwiyumvamwo, atari ivyo kuryamana bihari, hama uhejeje akazi kiwe hamutahe. Ego. Hamutaye. Hari D1, hakaba na Bface. Muri abo babiri, wo gucagurira wo musheri wawe abaguhitishijemo, ucagure mu mwo wotorande? Umusheri wanje? Muri abo babiri, Bface na D1. Sha, biragoye. Ah, Bigoye gute? Kuko abasitari baragoye. Bagoye gute? Abasitari bavuga ngo muragoye trop. Nta musitari je nta umusitari bwati ngo murakundanye, ngo murabanye, oya. Kosa. Kubera ko uvuze uko? Kubera mvuze uko, ega imbere yanje hashobora kuza uwundi anduta, ugasanga niwe mujanye, none wumva Mugabo ni bya bindi nyene bakubwira ati umutima urafise aho ushobora gutumbera. Ego, we twokorana iyo video gusa, hama tukavana ko nkataha. Oya, kandi bakubwiye mukundane. Ah, okay, dukundane, oya. Kubera iki? Nivyo kunda. Icyo uvuga, ba basare b'u Burundi, niyo byogenda gute, nta musare wo mu Burundi woshobora kujako ngo mubane? Ngo tubane? Eh. Biravana ngina umutima w'umuntu umeze n'uwiwanje. Yego. Reka ndagushimire cyane. Merci, nawe mwakoze. Yes, bakunze ba Rock TV, kuri mikoro mari kumwe na Jasmine Masamba, mbi nyuma ya kamera Emisto. Banange mukana subscribe na comment, turabakunda cyane. Bye bye.